Ku munsi w'inama yo gushikiriza amazu beneyo mu mugambi wa Diaspora City Gahahe, televiziyo BMBC Broadcasting yaregereye bamwe mu bakozi ba BMBC ba kera babonye ukuntu ibikorwa vyagiye biratangura kugira yumve ico bagona bamaze kubona abakiriya baguze amazu muri Diaspora City Gahahe bagomba batangure kuyabamwo. Nimubumvirize. Murakoze cyane. Jewe nitwa Mutore Nemi Jean Dodier, nkaba ndi mu gisata cya commercial. Nanje nitwa Ninteretse Sandrine, nkaba ndi mu gisata kijejwe approvisionnement. Nka jewe niyumva umunezero ari mwinshi cyane. Ni umunezero ntosigura bivanye n'ingene twatanguye iyi projet. Kubera iki? Kubera ko ico gihe tuza ngaha abantu ntibibaza yuko ibyo twashize ku ruhome canke bijya bita pancarte nk'umugambi mushasha tuzanye ngaha ko bizoshoboka. Ico gihe twatanguye vy'ukuri dufise abakiriya bacu twadusanganye. Nka jewe muri commerciale kuza kugurisha inzu 29 cari kikorwa kininiya, noba ndi mu ba mbere boshobora kwiratira kugurisha amazu menshi. Rero muravye iyi projet irenga amazu arenga 30, hazobamwo uburaro burenga 100, kugurisha ku bantu nk'abo ko ari umunezero ntangere. Rero jewe sinumva ingene nobe uwo munezero nowugereranya, muca mutahura yuko kuba uri mu ba mbere bagurishije ibintu nk'ibi canke wiboneye ingene ibi bintu bibaho, kandi twabitanguye mu mashini kubicapa niho narindi nkabona ngene batangura tuza ngaha kwapima, tuzanana n'abanjenere bacu kuza kwapima, kuza guca amabarabara, kuza gushiraho kuza gushiraho amapankarte tuvuga ati ni nimero ya mbere, ni nimero ya kabiri gushika 29 canke aharenga. Rero umva ico gihe cari gikorwa kininiya cyane, umusozi uturindiriye, ariko kubona uwo musozi wari uhari muniniya gose mu mwaka uheze, ubu twashoboye kuwururuka tukaba dufise abakiriya umwe wese inzu imwe imwe yose ngaha tukaba dufitiye umukiriya wayo. Urumva ko ari umunezero utagabanije. Muravye uwo mugambi uko ungana kuva mu ntango hakiri isi ndimwa hagaragara, tuza kuharaba bakatrasa bagacamwa amabarabara, twabona ko umenga ni ibintu bigoye cyane, ariko kugera ubu aho uwo mugambi ugeze, turavye kuva mu ntango batangura kwimbagura, tugashobora kuzana ibikoresho bishobora kubaka kuva mu ntango batangura umushinge w'iyi projet, urabona ko haje ibikoresho bitari bike cyane. Bavuga ko amakamyo y'amasima, y'amabuye, y'imisenyi, amakamyo y'amagravye nyene, kugira ngo dushobore gutura amakamyo ashobora gukura umugambi wose mu mushinge uko mubona ukagera aho ugeze aha ubu. Urabona ko hakoze ibikoresho bitari bike kandi byasaba ingufu nyinshi cyane. Tugiye kuraba ibiti byagiye gutarura aya mazu yose, aya madare bakayabetona, tubona ko byari ibintu bitoroshe. Rero jewe mbonye ko umugambi ahantu ugeze, aho ugeze aho abantu bagire binjire mu nzu za kaka nk'uku zirimo ibyangombwa byose bikwiye, nca mbona ko no kwishima birenze, kuko byari ibintu tubona kumenga biragoye cyane, muga kuba byarashobotse bigakunda, ubu abantu bakabagira binjire mu mazu yabo baguze bagashobora kuyabamwo, numva ari umunezero urenze cyane kuri jewe kubw'ico gikorwa nari njejwe. Ubwa mbere ho twari muri societe kuva tutarakora umugambi. Ico gihe rero twari dusanzwe dufise abandi bakiriya bacu. Rero abo bakiriya bacu rero benshi bari aba diaspora, twarubakira nk'abandi nk'izindi societe cyangwa nk'abandi ba engineer, twarubakira umuntu umwe ku gisata ciwe, donc ku nyubako ku tongo ryiwe. Rero ico kintu tukimazemo nk'imyaka irenga 8, urumva yuko. yuko mu myaka 8 twari tumaze gukorera abantu batari bake. Sinovuga yuko vyasa, ariko aho mu ntango vyaratumye tugira iyindi nguvu canke ubundi izindi mbono kugira dushobore kuvugana n'abandi bakiriya. Nikirikora kandi abo bakiriya bacu rero nibo batubwira ati rega birashoboka yuko mwumvisha abandi yuko boza bakagura. Kubera iki? Kubera ko barazi irya nzu yanje mwarayinyubakiye, mugenzi nabazanye umugenzi mwaramwubakiye kandi byagenze neza. Rero twebwe koroherwa muri ubwo buryo twari twifitiye icyizere. Ndabishura rero kuri ico kibazo, icabidufashije ca mbere twari twifitiye icyizere, ica kabiri twari tuvuga ukuri, twarumva yuko turiko turajyajyana, twari tuzi yuko tuvuga ibintu tuzokora. Ikindi naco twari dufise na banki BGF ikiraduherekeza muri uwo mugambi. Rero ni ukuvuga ivyo byose bica bigufasha, bica bikorohera kumvisha umuntu ko yogura, kuko wewe uriyizere, uri kuvugisha ukuri, ubushobozi urabufise, ufise na banki iri impande yawe. By'ukuri ivyo byose nivyo vyatumye twebwe tuvyishimikiza mu kubwira abakiriya ko bikunda yuko tubaha inzu twacafye nk'ukwiri hanyuma bakayigura. Nivyo ico nico catumye twishigikira by'ukuri, nico cadufashije gushobora kumvisha abakiriya umwe wese ko dushobora kumuha inzu yiwe. Ariko ikintu dusumvya abandi ni kuvyo tuvuze turabishitsa, ivyo twemeye turabikora. Ni kuvuga naho hobamwo utugorane kwisi niko bimeze, ariko turihata ivyo twemeye tukabikora. Hanyuma kandi n'ivyo dukora tufisemwo uburambe. Ikindi naco turafise ugushaka ku rugero rwo hejuru, kubera ko turi imboneza, dushaka kubandanya turi imboneze muri iki gisata c'inyubako. Barashima rero muri rusangi ubutwari bw'umuyobozi mukuru wa BMBC yabafashije kurangura uno mugambi, no mu gihe babona umenga biragoye, bakabona umenga ntibishoboka, ngo niwe yaguma bereka iyo baca, naho nyene baravyivugira. Mbonye aho no gushimira umuyobozi wacu, wewe yaratubwiye imbere, araduha umutima wo kurinda, kubera ibi bintu niwo bikora utarinda. Turamushimiye cyane, yaraduhaye. Nka jewe mfise experience niniya gushika kugurisha ibi bintu byose, urazi kugurisha ingene bigoye, kuvugana n'umwe wese muri abantu n'abandi benshi dufise, byansabye uburinzi. Uburinzi rero ntahandi nabukura, ntahandi nayo gushobora kubukura atari ku muyobozi. Rero yarakoze kubana natwe kuva mu ntango, kuko cari ikintu kidasanzwe tuguma tubwire, kuko nta handi hantu iyi projet zari zihari, kuko nizakurikiye mu nyuma zaje ari uko iyi yabanje kubaho. Ni kuvuga twariguruye amaso abandi bantu ko basanzwe bakora nibi twe tuko turakora, nitwe twa mbere twiyumviriye ibi bintu hama turabishira mu ngiro, naho vyagiye nyene biratugora, ariko twarakoresheje ubwo burinzi cyane cyane dukuye nko ku muyobozi wacu adatinya urukambye. Ikintu cya mbere cyo novuga ko ibi byose nabishobojwe n'umuyobozi wacu wa BMBC Group. Umuyobozi wacu wa BMBC Group ni umuntu abona kure. Nimba hari nk'ingorane naba ndiko ndahura nayo mu bijanye no kwempota ibikoresho bishobora kuza gukora uyu mugambi, yaba yabibonye hakiri kare, hama akampa ubuyobozi bw'ingene nshobora kubigenza kugira ibintu bigume bigenda neza mu kazi ndiko ndakora akajanye na provisionema kuno mugambi. Rero kuba umuyobozi wacu ari umuntu abona kure kandi abona ibintu hakiri kare, Kandi agaca anyaruka kubitorera umuti, bica bituma mu kazi dukora ibintu bica biguma bigenda neza. Rero novuga ko umuyobozi mukuru wa BMBC Group nawe nyene yabigizemo uruhara rukomeye kugira ngo bishobore gukurikirana iki gisata ca approvisionnement nari njejwe, hama ibintu bikagenda neza gushika n'iyi saha tukaba tugezeho amazu bashobora kuyinjira. Mbo kuba umuyobozi wa BMBC yarashoboye kumpa ubuyobozi ngirako, byaratumye ngira ubushobozi bwo kuba umuntu atari umunebwe. Rero kuba yarampaye ubwo buyobozi bukamfasha kutaba umunebwe, ntashobora gukora ico gikorwa njejwe, niyumva ko by'ukuri ndumva umunezero. Kandi urumva ko ntabyishoboje jenyine, nabishobojwe n'umuyobozi. Kuba narakurikije ubuyobozi ndiko ndahabwa n'umuyobozi mukuru wa BMBC Group byaratumye nshobora kurinda, ndashobora gukurikirana iki gisata njejwe kiragenda neza. Tubashimire. Nitwe tubashimiye kubona muduhaye uwo mwanya kugira dushobore kuvuga ibyaranze uyu mugambi tuko turasozera, aho bitari byoroshe kugira dushike aha mubona, kugira nka jewe mu byo njejwe byo kugura kugurisha, ntibyari byoroshe, ariko abo dukorana, umuyobozi, inshuti zacu zaragize ico zikora kugira aha tugeze tuhagere, na n'amabanki dusanzwe dukorana turashimiye ko nayo nyene yaragize uruhara rwayo kugira dushobore gushika ngaha. Rero turabashimiye cyane, ni umunezero ntangere. Murakoze cyane. Reka dushimire n'ubundi umuyobozi mukuru wa BMBC Group, kuko niwe yadufashije muri byose kugira ngo dushobore kugira uruhara rukomeye mu bisata twari tujejwe. Murakoze. Mwari kumwe na Caritas Nduwimana. Iyo mwubatse mwubake neza na BMBC. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, nayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kwidanirizo mara imyaka 40. BMBC Group irubaka inzu igacishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane, ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.